Halo semuanya, selamat datang kembali ke channel saya. Hari ini saya mau membagikan tips dua gerakan senam yang bisa Anda lakukan di rumah yang fungsinya terutama untuk menjaga kesehatan lutut. Jadi dengan melakukan dua gerakan ini, apabila Anda yang lututnya lagi sakit, dua gerakan ini bisa meredakan rasa sakit yang ada di lutut Anda. Dan juga kalau bagi Anda yang masih sehat, yang tidak mengalami keluhan apapun, dua gerakan ini apabila Anda lakukan rutin setiap hari, bisa membantu Anda menjaga lutut Anda sehat selalu, sehingga akan mencegah yang namanya sakit lutut di kemudian hari. Pertama-tama, carilah kursi yang agak tinggi ya. Yang Anda pastikan bahwasanya Anda bisa mengayunkan kedua kaki Anda nantinya. Jadi ya saya cari kursi seperti ini karena kebetulan kursinya kurang tinggi, jadi saya tambahin bantal. Tapi kalau bila Anda mempunyai kursi agak tinggi, ya Anda tidak perlu tambah bantal seperti saya. Oke, pertama gerakan yang akan kita lakukan adalah kita mengayunkan kaki seperti ini saja. Kanan sebanyak 20 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nah, sesudah itu Anda melakukan pendinginan seperti ini. Anda hitung sampai 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, kemudian tukar dengan kaki kiri. Ya, sama diayunkan selama 20 kali ke depan ke belakang. Jadi pastikan kursi yang Anda pakai itu cukup tinggi untuk Anda ayunkan kaki Anda seperti ini. Biasanya saya melakukannya di tempat tidur ya, karena tempat tidur lebih tinggi. Oke. Nah, seperti ini. Nah, sesudah 20 kali ya, kita melakukan pendinginan lagi seperti ini. Hitung sampai 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, ulangi gerakan ini sampai kaki kanan mencapai 100 kali, kaki kiri mencapai 100 kali. Lakukan gerakan ini setiap hari, akan menjaga lutut Anda selalu sehat dan mencegah Anda mengalami namanya sakit lutut. Karena saya juga melakukannya setiap hari, orang tua saya, terutama mama saya sakit lutut juga melakukannya, dan itu bisa meredakan rasa sakit ada di lutut ketika lutut kita terasa sakit. Nah, kemudian biasanya kalau sudah 100 kali, saya akan meningkatkan makin lama makin sering ya. Misalnya kaki kanan 200, kaki kiri 200. Entar ketika kalian melakukan, kita akan merasa pegel di kedua kaki dan lutut ini. Tapi itu tidak apa-apa, itu hal yang biasa. Oke. Nah, selain itu ada tips yang kedua, yaitu jika Anda yang mempunyai masalah seperti saya tuh suka pecah-pecah di tumit kaki ya. Biasanya tuh banyak orang mengalaminya pecah di tumit-tumit kaki. Nah, sebenarnya itu tipsnya sangat gampang. Semua orang bisa melakukannya. Ya, saya sendiri juga bukan orang suka pakai lotion. Jadi saya tidak memakai lotion, saya hanya memakai sandal. Jadi untuk orang yang mempunyai masalah tumit-tumit pecah-pecah, solusinya cuma satu, yaitu pakailah sandal, oke? Ya, sandal-sandal seperti ini bisa Anda pakai. Ya, sandal-sandal seperti ini bisa Anda pakai di rumah. Jadi hindari pergesekan antara tumit kaki Anda dengan lantai rumah Anda. Dengan memakai sandal, tumit-tumit yang tadinya pecah-pecah akan kembali mulus seperti semula. Ini saya sudah praktekkan sendiri, yaitu tumit saya pecah-pecah selalu. Akhirnya sesudah saya memakai sandal 1-2 bulan, tumit yang tadinya pecah-pecah itu kembali mulus seperti semua tanpa saya memakai lotion apapun. Oke, sekian tips dari saya hari ini. Semoga tips hari ini bisa membantu Anda semuanya. Saya sudahi dulu video hari ini. Bye-bye.